hari kami. Adik kantun manglipat, asisya tulain. Diin ka ay ayatin, akan biakku analipat di garing kanian ay nagulpit kat ayan kain na pinaybayan samit ti ayanta nagbanag amin ang liday ay nagsaing ragsakon nakeltay naing embaglang ru ang mauyo sentuy biakku dagdag sanggasat niayang yak may puran ri ligat denggem alabiakku di maudi adawatku dadi singsing isumli